Mirando cu Aruba ya caba pa mas o menos 3 luna ta den desventaha pa loke ta trata e asunto di hedging, e siman aki tin un reunion pendiente pa atende cu esaki y haya tende di e feitenonderzoek cu previamente a keda pidi. Mañan lo cuminsa cu un reunion cu invitado di WEB y utilities pa splica mas ariba esaki. Hopi ta papia di hedging, pero kico precisamente esaki ta encera? Ora bo por hedge pa un maximo y un minimo, mas mi tambe mas riba esun tambe cu bo por hedge, hopi biaha ariba un fixed fee. Y cu e hedge ta traha, bo ta bay bo ta discuti hunto cu un compania, e por ta un compania di banco, un compania di asegurado, of e por ta un banco tambe, y bo ta come overeen ariba un fixed fee, anto con e ta traha den practica, ta na dado momento bo tin cu sigui e tarifa di baril mundial di petroleo y manera cu e surpasa e suma di cu bo a hedge pe, ban bisa den caso cu m'a pone $90, e por ta esey ta locual m'a usa como voorbeeld cu riba nan manera e pasa e suma di $90, abo como WEB ta sigui paga $90, e verschil ta wordo paga door di banco of door di seguro na e compania petroleo. Y ora e baha bou di suma nan aki, manera nos tin awor aki cu e prijs di crudo ta rond 50 y si nos tuma e voorbeeld di 90, bo tin un diferencia di 40 y e $40 aki ta wordo paga door di e WEB ta gewoon sigui paga e 90, e verschil e 40 ey e seguro ta haya y esey ta diferencia grandi di locual bo ta haya den risico nan ora bo ta hedge. E sistema di hedging aki no ta algo nobo, pero algo conoci pa algun tempo caba. Hedging di WEB ta bini di aña 2000 y algo caba, na unda nan a cuminsa cu e practica di hedge y pa tempo ey nos por a scucha cu tabata hedge pa un tempo di 3 luna pa ser un business hopi risico y tambe no pa full e volume di baril cu ta wordo usa diariamente. Awor aki e uso di volumen cu WEB ta usando ta 3 mil baril pa dia. E 3 mil baril aki, e tempo nan aya tabata mas, mas tempo tabata hedge pa 30% di e volumen cu mester a wordo usa, cu ta wordo usa diariamente. Awor aki nos tin un situacion caminda nos a tende toch cifranan cu a bay desde september, october aña pasa tuma risiconan hopi mas profia, hopi mas grandi, paso nos por bin comprende for di reunion ey cu awor aki pais Aruba WEB ta hedge a hedge pa casi un termino di 2 aña, a bay hopi mas leu cu e 3 luna. Y no ta esey, a bay hedge tambe volumen hopi mas grandi, no e 30% so di locual ta gasta, mas 90%, y esaki sigur tin nos mara pa un periodo basta largo y por ta den nos voordeel y por ta den nos nadeel. Sin embargo, e manera cu awor a cera hedging tin pueblo di Aruba ta sufri. Esaki no ta aceptabel. Pa WEB esaki no ta un diferencia, paso WEB ta keda paga e mesun 90, $85, locual el a hedge pe, y e cifra aki ta gewoon trece back na consumidornan cu ta pueblo, cu na momento cu por haya un petroleo na un e baril di petroleo na un prijs di mas barata, hopi mas barata di locual ta. Y djis pa menciona un suma, un calculacion chikito, ban bisa den voorbeeld aki nan a hedge pa 90 of $85 alrededor di banda na society cifra cu nos a tende. Ban tuma si ta pa $85, baril na momento aki ta $50, un diferencia di $35, cu ban bisa ta 75 florin, y bo tin 3 mil baril pa dia, den un luna ta 90 mil baril. Si bo multiplica esaki cu e 65 florin pa baril, bo ta cay facilmente den un luna na suma di 6 miyon, no cu WEB ta perde, paso WEB tin e prijs halto ey calcula den su daily operational cost, mas sigur e un 6.5 miyon cu pueblo pagador a no por disfruta di un electricidad, un awa, hopi mas barata. di loke nan por disfrutá di dje. E fluktuashon di preis no ta algu ku por premirá, sigur no a largo plaso. I p'esei ta kuestioná e último hedging di WEB. Pa Notisia Anochi, ami ta Simon. Puntonan ku lo bin na remarke den e reunion ta, entre otro, e término ku a sera pa hedging i e porsentahe ku a hedge, e kontrol riba esaki i ekspertisio ku tin di WEB pa tuma desishon asina.